Salor di the tane pagele me nai du lwin myo chin phi sa ma let the ko yaw lo la ate cha we kai nga phai ya asong phat twe ti ya de ache akha twe lwat naung mi ma nya thai lu li la ma song thai lu la chim pu sa ma mi lo ve la Maya rin ma pi ne yaw phe le atu thai nga phwe ha pho ma phit khe me tiaw yin ma shi thai ne chu yi yue lo tu xiao lam mo kan le ku pi ke le ti ne ha se ma tin nai ti ma so ku thai da la ma ban thai lo la ye zak ke kong lo ve la Bóng một cam ba mà lá đó Chô ra về mẹ lệ chi ni ba Tết xa ye bê đu mà biết lệ Ra xia của mà luôn này ya đó Ni ya nè we ghé lệ vi Mong nan dong shi ba wa ga kaung mu ye Parami atu ma phi si ke ya lo la Thi yat ne lwe ya la Naung tan ya phan phan set set U da ma paung phet pa ya si Myo yi su taung ni me Yi ma ki ku do be Vedana ri ko Di ba wa ma khan yu lai me Bao một cam ba mà lá đó Chú ra vì mẹ lẽ chi ni mà Tết xa ye bê tu mà biết lệ Ra xia của mình luôn này ya đó Ni ya nè we